Sokhaboni tahukte buksong tini haino hai ambasa saito thangai tongmani jorao hasugo 43 mile hasugo monai songno lama kinaro muikhotong phal tongmani nugui bathakmani tei borok bai koklam salai naimani kisa mo muya singnable muya sabu kisa mana 120 টাকা নেরা দেও মখায় এখন তো 20 টাকা মখায় হ্যাঁ ই মো 30 boktulang na ha boktulang na Bojakan sama naik nero, bojakan ni, orang ni. Sokhaboni tahuk de buksong genorok nukbai khana o monai songno mukutung kholi lama kinaro phali tongjamani borok bai kok samani yaglo saimankha bongni nogot tini mairung kurei o mukutung no tini jodi phali maina hangke borok ni nogo chanani mairung kurei aboni bagai belaikeno khayokha tei borok ni yago tuibo belaikeno bia lengmani bagai tuise manthogia kono mote khai o boskango nor nukkona botol thaisa berajak omono borok hasuk besarno thangai tui khogi tui phemani aboni yagulo borok belaikeno tui kangjamani bagai borokno ice cream phaika malai rikhangke ice cream chari rikha sokhaboni tahukte buksong nor jodi ambasa saito kebo jodi thanglai suklai hongkangke o monai songrok mukhudung rok phalmani nokangkangke kisa bongni yakni bongno chubai manya phano bongni yakni mukhudung phano pai tui man kangkangke borokni bagai belaino helpful ngai so aboni bagai video no paithak jorate naidi tei o video ni bukhakte jodi norok kebono message ina muchung kangkangke o video no gobangke share khlaide chini tiprasa hasugo tongnai rok bomo haike bial khe tongoi tong taksuk joratei boskango phai tongo election thiaba tabuk joratei chini o hasugo tongoi tongnai tiprasa bosong rok tabuk phano tui kaham ke manya current kaham ke manya amoni jongjala tongoi tongo norok nugui manano o video ni bisingtui cherai cherai tabuk borok ni porina jorasi thiaba omo hai jorao belai bia lengmani bagai borok hasugo thangai mukhuteng kholoi phalai ma tongjao lachi mano lachia haike phalai ma tongjao norok nugui mankhana khajani tahukte buksong gai kuchi dangkha nin mungta manai nin khe mungta ma nin mungta ma nin ida nin mungkhai yang haina hai santobai bukan lang suka teh menai song phai di chaka malai tam tam phal menai ha rang simidik rang simidik lang sih rang simidik lang sih lang yang masih lah menaik pa muya pura kaham bulan belum lah orang mana cale dia lang lia mana itu nong mung tam sabi keradi
pori atau? Udah pori. Bawa kelas susah. Pori ini jam kita sana. Hah? Ini bawa satu lepas. Bawa satu lepas. Yang mana? phải thằng đó Đi ra xa con. Áo cả luôn. lấy bộ khăn mấy chắc phải có massage không Pare. Sin bảo nó rồi anh đang ra mấy con này nhật đó Hai dulu. Ini kata mau? Lasiru. Yang dah. Lasir pura. Iya.